Tenda pakashita fye akanono, tenda ilya tapali ne co basangamo, fintu fyaonaika. Kwena balashukila ifintu, bashukila tenda, bashukila contract ye Tata Lesa ye, tapali ne fyo balanonkamo, tapali ne fyo balasangamo. Halo! Ubushiku bwa lelo twalengulula rewriting our family history. Tulelengulula, tulelengulula. Mu ndupwa shimo abaume bonse kano bope umwanakashi umuloshi, or vice versa, abaume bonse ifyo fine vice versa, kano bope nangu bopwe umuloshi. E mu ndupwa shimo fyaiseka fye nokuseka ye balya pa myabo bale balabatina nokubatina bambi cilamba mushila mu chenchi balikuleta umuloshi kobine balingila na bwena indoshi ishi shilafulwa ifi indoshi shilafulwa shilafulwa indoshi so apa so shafulwa elo ndoshi shalishupa mwe kuti uleseka na yena bashibusheniko baneka nga fyawama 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 elo yayatilika elo yakubika akabali mu lubafu pakulanda ati bamba nokuyikanina tebele awe banamwe uyo mulemona ati munenkeya endoshi ikulu yo ine ngetilo ulemona ati emunobe endoshi ikulu eyalenga olepita muli fyo olepitamo yali kupwala likomona ati munobe ha ubuloshi bonse twalengulula elyo twito indoshi haulesa akani. Haleluya. Aba mundu kwa shimo so uno wine omwaka kwalaba walaba kujele kuli walaba kujele mundu kwa shimo kujele nankuma seosi bushiku bwa lelo tulelengulula takuli kululushe namwishiba profesi ya muntu umo kuti yakuma omuntu umbi abene abapokelela fyakana nokubabombela bambi abakupokelela nga twalandana nga nalanda nati ku kifungo tekirya kiine fye kyekakyeka awe bambi bawa mu kifungo kyabo fyabene fye balibika mu kifungo tabawapo na free kilampapusha muntebe mwisakamana nangu tafichitile fyakuchacha ninshi muchitile apanga mulepisha mwana mwana ushakuleko nala nala ikunu noku koko mtu wala ikunu mwana mwana pakupisha bambele waya finshi tukontama eh ati muchinshi twabembele nabemini ntabakwete muchinshi eh ati muchinshi omwamonako muntu ali kwita ati batata ngaya kung'anda kaili kachimapepo kali muzili ile kono muleti batata nga mwakung'anda bana bakamala bena balalanda but munoleti batata muchinshi uyo Itatereko bantu kile chilampapusha bawiso bakufwaya wasumina bakwaya nangu bapraise aile emo batemwa sana kufwaya mbelele koluse bashima tukumba katamba kwetu bawiso bakufwaya wasumina tali ishule itipa kati ishule tibatata ibanu lefimba pamenso uleifimba fye wemwine. Halo? So kwende nawo konta mate muchinshiyo muchinshi uli mwisa mutima. Haleluya. Bambi mu ndupwa mu myabo, banamayo beka beka e babamo abakankala, e bakwata indalama. Abaume bonse bapiina. Bambi nabo mu ndupwa e e Tata Lesa, abaume fye e bayumfwa, e bamulelela beka beka fye. Bonse tuli bantu. Lesa natupale bonse. Selyashi ilyo nalembulula. Bonse ni fwe ba number 1. Hallelujah. Mu ndupwa shimo balipatana, ala tulapatana mu ndupwa shimo. Munyina na munyina balipatana but iwe tukamonana ku manda. Ilelo tulelembulula. Tulelembulula. Mu ndupwa shimo babomba nga elephant. Ye Tata Lesa. Mwalimwishiba elephant? Bushe mu Cibemba ni cinshi? Insofu. Elo kuyasombola nga apalimine akanyelele. But nababomba, babomba, babomba. Ilelo tulelembulula. Umwana wa kwa Lesa na pali wa mulima kusombola amasaka 15. Abashili bana ba kwa Lesa pali wa mulima kusombola amasaka ya tatu. Te pano ilyashile tulelembulula. Hallelujah. Amalyasha yanalanda bamo ifintu ukufikirishiwa filakokola, filaba late kufikirishiwa, filaba late kufikirishiwa. Umwaume kali afika alikwata n'endalama bati bakukupa fye awoshuwa. Umwaume kali akufwaya alikwata endalama limino kwenshalensha alimino kukula alikula bati kukuleta pang'anda. Iye Tata Lesa nitile ilyashi lyamatile lyonse. Haleluya. Ukufuma apa kukuletele nsala. Lekeni inande pali iko pata. Iko pata ifyapalana palana. Moneni Abrahamu ayasendama n'omugomfi wakwe Haga. Jacob ayachita fumo fine. Abrahamu aleka ebeleyu ni nani? Ni nkashishani. Haleluya. Umwana wa Isaac nawe na aya n'omukashi wako ayatira uyu ayeba Abimeleki uyu ni nkashishani. Chifumine okweba wishibale. Imagine fyonse fye tulechitelele kuti fyakonena pa bana besu. But this second, this minute, this hour filepelela pali ine wine pali iwe wine ilyashilyo nalembulula. Hallelujah. We are very innocent. N'abana besu bali very innocent. Niwe kyalembelwe okwisala embulula eryashi. Moneni waishile embulula eryashi lya bena Israel. Joseph. Uwali umwana wa kwisa wa kuma last. Iwe limbi niwe wa last born. Iwe limbi uli mujukulu. Nga wabafye born again waba panshita ya kulembulula. Hallelujah. Panshita ya kulembulula. Mfweni kuno. Genesis 49, verse 1 to 4. Genesis. Kashina 01 tailalimu. Nde gani? Satana alipanshi amaka amaka sa. Panono. Amaka sa. Ingulu shilipanshi pamaka pamaka sa. Makasa. Ngulu shilipanshi pamaka pamakasa. Shilipanshi pamaka pamaka. Satana ali panshi pamaka pamakasa. Ali panshi pamaka pamakasa yakwa Yesu. Mwaebelengeni verse 4. Niyebelenga Genesis 49 verse 1 to 4. Belengeni verse 4. Pikale. Ikadiongo. Pikale. Verse 4. Uli uwakusauka kwati menshi tawakacilemo, ico waninine apasendeme wiso. Uli uwakusauka kwati menshi tawakacilemo, ico. Oh. Thou shalt not excel. Landeni ati mwe Lesa. Icitipu conse. Ica kukanaya pa ntanshi. Ubushiku bwa lelo. Nalanda ukutobeka. Mwe Lesa. Icitipu conse. Ica. Thou shall not excel. Excel. Nalanda ukutobeka. Nalanda ukutobeka. Haleluya. Bambi abantu tabapantanshi. Icitipu cakukana pantanshi. Ilelo catobeka. Haleluya. Decision yobe. Ilyashi lyandi nalibela. Ilyashi lyobe nalibela. Bebele bane bati ilyashi lyandi nalibela ine. Haleluya. Shininkisheni ukulanda ati namuchikwata imwe. Bebele bane bati shininkisheni ati namuchikwata imwe. Lesa ali kulubali lwenu. Imwe muli lutanda imwe. Alakalebalika. Imwe nolwakachimfya imwe. Alakalebalika. Hallelujah. How to rewrite your family history. Step number 1, you have to be born again. Fyakulengulula ilyashi lyapalukwa pa muyani. Lutambulo lwakubalilapo imfwile ukufyalwa cipya. Pepusheni wale bati bushe mwalimupokelela Yesu Kristu imwe. Mwalimupokelela Yesu Kristu imwe. Pepusheni ati ndilali mwamupokelele. Ndilali mwamupokelele. Asukeni. Bambi ati lilya nabatishiwe. Awe. Haleluya. Lilya twabatishiwe lelo twapokelele Yesu Kristu. Lilya twalapile twamona lelo twapokelele nani? Tufwile okuba efilengwa fipya. Step number 2, confess and repent. Nga mwaiminina kwambako ukulumbula no kulapila. Haleluya. Nga nalumbula no kulapila tashani nalapila. Nakufishiba. Muno twikele ninjishiba ubwafya bwanyu. Namushiba ubwafya bwenu imwe. So muchilumbule. Banemba nga bali omufwa kulya mulepepa. Lesa nakutotela pantu ni wacishinka. Lesa ni wankumbu. Yawalafikapo pali ka habiti kalya walandira mwisa mu mutima. Pantu limo tulabepa. Lesa mutubele n'oluse. Amakasa Yesu yali anyakuba shilingile okunyanja. Twaliyamba abana Yesu. Inenda kana na pali onambile. Lapila fye. Hallelujah. So chirumbule no kulapila. Ukulapila kufumako. Ilyashi lya mu 2021 alitashani? Apa takulya chicho na lufyenye na chikula. Tulea pesa. Number 3, die to yourself. Mr. Flesh should die. Umubili ufwile wafwa ukuchitoba amafi ichimubili ukuchilokola ichimubili ali mubili waba n'okwafya. Halo? Umubili waba no bwafya. Walolesha fye akasapato kafwele umunobe wakumbwa. Ukayaiba. Be content with what you have. Wafika pa ng'anda ya bene bakwete 32 color inch TV. Na ine ndefwaishe 32 color. Awe nga wakwata 21 akutanga fye 21. Nga waukeba. Halo? Alakira kuongelera. Naletamba pamo. Monene fuma mibile ndalama. Mwe bakwata ama DSTV. Nga wasonkera umwaliseka wasonkera. Wasonkera 850. Washita 19. Nga wayasonkera ama programu atambile uno mwenshi n'oyu mwenshi yakabwera. Na ulya mwenshi yakabwera. Ulesekana pa bakwata Go TV, Go TV kuti bakwata DSTV. Kushe CNN News yalikusania ku DSTV na ku Go TV. Tumfuati vimo vinye. Onkweni imwe mwe babombanga mwafika lya mwasafika. Ama awazi ayengine impwa kunse nga naisafika kufirwa fye kupwisha na news ya 30 minutes nasanga ni ndala na 850 ayamwisa umenshi abana ba kumasukulu bainuka 16 hours na abanyaka na bahomework batambako kadoli less than 30 minutes babe mwasanga n'abalala n'abasama na mukanwa. Ale ala satana alatwibira amano. Musiko bwa lero takuli kyakutwibira amano. Bala abatemwa omupiira, apa kyabipa n'okubipa bali omukwakira okulepanga endalama alekola 250,000 per week nga basungu 500,000 per week eoletambake ngapanda nga kyamulipu ngakula mulelwa ena nga yapwa 90 minutes mayanda chimbi chimbi but muletota nokuba mulelwa abakali niba Chelsea abakali niba Chelsea awe wewe mwapuzela kupatana mwapatana pali bola wanu mwalipira 800 number 2 mwapatana pali bola mwangalie nabo balepata fyenda nama nolupwalwa awo shuwa kwena satana latwibira amano kyabatemwa bola apa kyabipa. Hallelujah. Number 3, carry out your spiritual mapping of your house. Mwilolekeshe mwebele sana sana. Mwilolekeshe ambeni kwilolesha mu mubiri mwaliyishiba. Ushimwashimunishe nembo nga nimwe bamayo au shuko. Mwashimune nembo esho. Chimbi nembo apa panuma, chimbi apa pamukuto, chimbi. Bambine kumabulungu. Kwati mpakayo. Ebipatala oko byaba ino. Kuchipatala nga wa ino se ne kumabulungu. Church is quiet. Tushinga katula baba. Mbola malemu. Dimula tuletelela mwe. Kyakuchita chita. Lesa myakwe. Tulele ngulele ashiri. Hello. Hallelujah. Number 5. Investigate the root cause of the trouble. Ushe chakuma pesa. If you fyafika kwa chimbima insounds. Namwishibalimo mweba kashana n'abalumende mubashilawo kana lekeni mpele kwa advice. Pesa mukulu bana. Kwaba mwabana nga mwamukwata besa mukusala kukasana. Nga kaya kung'anda ya munankwe. Kayamona ama pictures ya bwinga na shani banyina bali akanono elyo kaisaisa. Daddy twaliya kuli ba shani nga imwe abakwisa amapikicala. Ni answer shi mwalamupela? Bambi na bena na balipepele no kukota elyo bayafwala wedding dress. Nomba balya mami ba ba mami bakwe bali akanini nomba imwe ninshi mwainine kwena nomba imwe mami moneni ifyo mulemoneka apa etubana tumo mukasuka shani ukuisunga nile church is quiet ilyo ilyo elyashi lya cishinka remember tulelembulula elya ifyancitikile ficitikile umwana tulelembulula elyashi mutekeni umwana mwebe nati mune ala nga tawateke akasanga muliso ifikakucitikila fyalincitikilako ine umfwe ifyo ndekweba haleluya ekulembulula elyashi then declare serious prayer and fasting. Tulefunga, ukufunga kube nga lifestyle, ukufunga ukulekako fyokulya. Ah, bamwe abantu balitemwa okulya, bamwe, some people era imwe mwebayina imwe mushele mubula okwesala ebe ngicha sana amalampu eh? Bamwe abantu awushuwa ukufunga kwefifo 12 hours awushuwa teti mumone, but esheniko kufunga and you see the results. Hallelujah. Fimo kwima fye pamaka. Halo, chonse chipailo cha mulupwa, ichilanda amashamo, ichilanda ukuperera, ichilanda amalwele, ndelando kupereka in the name of Jesus Christ. Tuikulekile kutoba ipipailo kimo. Haleluya, haleluya. Limo limo kwateni deliverance ya palupwa, mwaita fye a man or woman of God aisapepele ng'anda yenu, abomfya n'amatools acetekela. Kila mwaka muleitako fye, you prepare a meal for a man or woman of God. They come to your house, mwakwatira pamwe vyakulya, mwachinopepa mutupepeleko. Haleluya. Noti vila tutandala door to door, ah ah, aisa fye, you are prepared, they come papang'anda nokupepa. Haleluya. Tukulekulula ilyashi fyonse mayo ifyo bakosa palupwa pamyenu, tulebabwesesesha abakuposa. Ndelanda nati fyonse ifyo bakuposela, nga ni pa ncito, nga ni pa bana bobe, nga ni pa chupo chobe, back to sender. Filemubwerelela, filemubwerelela. Ine ndalanda okuti lala wewe mbala alokese ddala first kuma condolences. Imwe, you are untouchable. Ilimwikele mwana mushokulanda ati namusanguka wapyepyepe because ilindalanda bamuulefimona mwafimona mumunene maino mukalati ati efula balelandapo. You are untouchable, and when you become untouchable, n'amalwere yonse ayo myagala ekirumukira. Remember having the presence of God. Ilyo mumona wamona wamuna kubwerera mu bunuma nama problems nga yamona ifyo mwayendana nensa imwe ayene akambo kwipya chefichitwaiza mukuchita paliusho amafya yamwe kuyipusha. Psalms 114, Lesa twafwilishe. Hallelujah. These are some of the keys ayo tungalekuwiramo ilyashi lya palupwa. Ndefwa bonse tuyimireko. White. Namufishiba ifyo nacilalandapo. Nga mwaiminina, ndefwaya mubule na loko yenu. Bambi katoko balelolela. Bambi katoko balelolela. Aya makii ayo mulesunga. Oh. Open the floodgates in abundance. Amatongo uri open the floodgates. Ah, lori mbo. Open the floodgates. Open the floodgates. Mwajeka na nakola lenye. Ah, open the floodgates. Open the floodgates in abundance. And cause. Tamulepusha ba youth. Pinshi Mungu. Yeah. Sungu sharishi. Mwalapepa. Serious business. Natufula sana muno. Serious business. Mwisule fye loko wenu uyo nga mwaisula mubike somewhere. But apande kwa tupepe serious business. Mwalamwe bati mwelesa imeni nokuchinja ilyashi lyandi ilyapalupwa. Prayer, my father, my God, arise. My family, arise and change my family. Arise and change Mwalapapatile. Oh God, arise and use me to change my family history in the name of Jesus. Mwalapepa Lesa wandi imamba chipuna chove nokunenga wakuchinja ulyashiyakale ulyapalupwa wewe chipele Satan Kulibesa. Simene Mutile. My end shall be better than my beginning. Satan Kulibesa Mutile. Impera yandi ikale yachindama ukuchira impendekero. Prayer! Open my Impela yobe ilewama ukucila intendekelo. Impela yobe ilewama ukucila intendekelo. Impela yobe ilewama ukucila intendekelo. Oh, Yes, Lord. Anything buried My God. that is pulling me down, Yes, Lord. Die by fire. Die by fire. Conse cashikwa. Chashikwa. Icengwesesha panshi. Ichengwesesha panshi. Nalando kufwa. Nalando kufwa. Pepeni kuli Lesa. Father, in the name of Jesus. Mwalate Shanture. Lord. Oracles of my father's house. Yes, Lord. Oracles of my mother's house. Yes, Lord. Speaking against my progress. My progress. Right now. Right now. Die by fire. Die by fire. Mwalate Samutire. Yes, Lord. Byonse fyakulukwa kuli batata. Byonse fyakulukwa kuli bamayo. Ifilando okutila ine milaya pantanshi. Nalando okufwa. Prayer power. Mwalala ndokukila konseko batekera otubungwe konseko bakolongana okulanda pabaana bange okulanda pabakashi bange okulanda pabalume bange okulanda palupwa lwange nalanda okusalangana akomukokolobwako. Collective captivity. My Lord, My Lord. Collective captivity. My Father. I am not your candidate. I'm not your Nga bakolongana balanda ebintu mu pakati ka lupalo. Mutile ine nshilika sukulu obe. Nshilika sukulu obe. Ndekusalangana. Ndekusalangana. Pepeni kuli Lesa. Lesa Mwalatile ifitifo fyonse. Every case. Ifyo ba uncle balandile. Ifyo basosele. Nangu ba auntie ifyo basosele. Ifyo basosele. Nangu abafyashi banje ifyo basosele. Ifilebomba against me. In the name of Jesus. Landeni ukutila nafipye mu mulilo wa kwa Lesa. Psalms 11 verse 3. If the foundations, My God. if the foundations are destroyed, Ukutulanga what watu. will the righteous do? Finshi umulungami akacita. My God. Nga cakutila Lesa. mwalonawile mtendekelo We believe. muri bizinesi yobe waipeye umwana wobe My God. nangu balupwa lobe banoko. My God. Nga cakutila muri bizinesi yobe kuli fyalubana ifyo cita balupwa lobe nomba balikwata endalama. My God. Bushe walacita shani? Bushe walayakelile nangu walambe kubilisha? We are going to revisit Yes, Lord. our foundations. In the name of Jesus. Into chucho chesu In the name of twazindile bashimapepo. Yes, Lord. Twatala twayumvya In the name of lili Jesus. twakonya n'amafumo Help us. etwasaleta bashimapepo elo batupala tabatupalile fyalifitipo. Revisit your foundation. Lesa atendeke na iwe nga walipepelako ako twetela fye pali twalipepelako nga tawatandalilako icupo ekyolimi wapokele fye wabongesha emiti elo wakikwata limbiwena wako wapampile munone wayamulepesha. You revisit your foundation. In the name of Jesus. You revisit your foundation. In the name of Jesus. Twalatandalapa. My God. Fumeni ku mubiri nomba. My God. Ingireni ku mupashi nomba. We are baptized in the Spirit. We are immersed in the Spirit. And when we are immersed in the Spirit, we are carried by the Spirit. Just like Ezekiel. Ezekiel was carried in the Spirit. Nokumutwala mupokapoka.